Цӕгат Кавказы регионтӕн 40 миллиард сомӕй фылдӕр рахай кӕндзысты хӕстӕгдӕр ӕртӕ азы паддзахадон программӕты райрӕзтӕн. Уый тыххӕй фехъусын кодтой Уӕрӕсейы нымайӕн палатӕйы стратегион сессийы рӕстӕг. Архайдта дзы хицауады сӕрдары хӕдивӕг Юрий Трутнев, Уӕрӕсейы президенты цур Цӕгат Кавказы федералон зылды хӕстбарджын минӕвар Юрий Чайка ӕмӕ Цӕгат Кавказы регионты разамонджытӕ. Се хсӕн республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав. Цӕгат Кавказы федералон зылды райрӕзты паддзахадон программӕ 2025 азмӕ снысан кодтой аст азы размӕ. Юрий Трутнев куыд бафиппайдта, афтӕмӕй паддзахадон программӕмӕ хъӕуы ногӕй ӕркӕсын. Уымӕн ӕмӕ 10 азы дӕргъы паддзахадон райрӕзты закъонӕвӕрдтӕм ногдзинӕдтӕ нӕ бахастой. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, амалхъомдзинады къабазӕн хъӕугӕ ӕххуыс нӕй Цӕгат Кавказы. Цӕмӕй хи инвестицитӕ фӕзыной, уымӕ гӕсгӕ сӕ баххӕст кӕнын фӕхъӕуы паддзахадон фӕрӕзтӕй. Юрий Трутневы ныхӕстӕм гӕсгӕ уый раст нӕу. Регионы райрӕзтӕн хъӕуы ног программӕ снысан кӕнын. Цӕгат Ирыстоны тыххӕй бӕлвырддӕр куы дзурӕм, уӕд ивгъуыд аз нӕ республикӕ паддзахадон программӕйы фӕлгӕты райста 500 милуан сомы. Уый ӕхсӕз инвестицион программӕйы райрӕзтӕн, 100 милуан сомы комплекс Мамысоны проектон-сметон гӕххӕттытӕн, 92 милуан сомы та Ӕрыдоны районы цӕугӕдоны былгӕрӕттӕ фидаргӕнӕн куыстытӕн. Битарты Вячеславы уынаффӕмӕ гӕсгӕ бакодтой хъӕугӕ куыст, цӕмӕй конкуренцийы райрӕзты административон къуылымпыдзинӕдтӕ къаддӕр ййафой. Дыууӕ азы ӕмгъуыдмӕ Цӕгат Ирыстоны схызт 38 къӕпхӕны уӕлдӕр. Конкуренцийы райрӕзты хыгъды ахсы 43-ӕм бынат.